Saluto al Chuy, che vi farta, niestas massimo. Odiau mi paroli Esperanto. Odiau lerni vortoi, exemple, cuiras la mangion. Ciu li povas bone curi, ciu ni povas iri al mia eimo, sed, no, au domo. Tio esta kiom mi vidas. Si shattas supon pli ol pizzon. Mi shatta pizzon, mi estas Italio. Li cuiras maten mangio, mi maten mangias con ili, e mi tag mangias terpomoin, e sen appetito si ne volas iri alla restoraggio au mangicheio. E ni esta belai cune. La vesper mangio estas tre granda, mi venas pro tio, vortaro, kai bonan appetiton. Mi vidas Esperanton esta tre facila. Kai mi shatta parolas no ne e mi shattas paroli Esperanto ciam estas tre facila bone vidas. Ni vidas al a poste filme filmo YouTube yes Bone, gis.